kedatangan rohmu ya Rasulullah. Atas kata sahabat, kata Rasulullah, bagaimana pula dengan umatku ya Jibril? Ya Rasulullah, sesungguhnya ketika aku turun ini Allah telah menjanjikan untuk umatmu ya Rasulullah. Umat Nabi lain tidak dibenarkan masuk ke dalam syurga sebelum umatmu semua masuk ke dalam syurga Allah. Terus umat Nabi lain dari umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad yang mana masuk neraka pun Nabi akan cuba selamatkan naik ke syurga. Habis semua masuk syurga hingga tak ada baki dan makan, baru umat lain punya penghisapan langsung. Allah. Itu dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, aku lega ya Rasul, aku lega sekarang. Maka aku memilih untuk pergi meninggalkan kalian. Wahai manusia, aku memilih pergi untuk bertemu Allah Subhanahu wa taala. Maka itu mereka mau datang tarik roh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia sampai ke pusat Rasulullah kepada Jibril. Ya Jibril, sikit Jibril. Sakit sangat ya Jibril. Aku rasa seperti 300 pedang ya Jibril. Kata dia sampai Rasulullah bahkan mengah kain sampai dia Allah. Aku minta perlindungan Allah, perlindungan sabar Allah. Lalu dia terus ya Allah, sakitnya Jibril, sakitnya mau malaikat mau cabut nyawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan nangis. Malaikat cabut dalam keadaan nangis. Maka ketika malaikat cabut dalam keadaan nangis, apa kata malaikat mau kepada Rasulullah? Ya Rasulullah, yang cabut yang paling lembut ya Rasulullah, yang tidak pernah aku lakukan ke atas mana-mana makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling lembut pernah aku lakukan ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Hai Allah, ya Allah, jika beginilah sakitnya maaf ya Rasulullah, aku tanggung separuh kesakitan umatku ya Allah. Maka Allah Ta'ala makbulkan. Mana kesakitan kita semua Rasulullah tanggung ketika azab Rasulullah banyak sabar kamu. Terus kalau orang kita dalam meninggal, dalam akhirkan, kadang dia macam terus begitu. Dia tidak merasa macam begitu payah, begitu susah. Sebab Rasulullah datang separuh. Dia sampai pada itu ya sakitnya wajib Jibril, sakit sangat Jibril. 300 pedang musuh aku wajib Jibril. Jibril paling terbuka. Jibril paling terbuka daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Jibril, kata Rasul, wahai Jibril, aku merasa kepada aku bukan membenciku. Bukan sedang membenci aku, wahai Jibril. Antara Jibril mengatakan, ya Rasulullah, ya Habibullah, ya Sadiqu, wahai sahabatku, wahai Rasulullah, wahai kekasih Allah. Lantas bagaimana umat-umat manusia ataupun makhluk Allah Ta'ala sanggup melihat kekasih Allah dalam keadaan sakit? Aku tidak sanggup melihat dia, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana aku nak melihat malaikat Allah Ta'ala tak bagi sifat pun. Nengok nanti sakit dan terus datang sifat ihsan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dilontar batu di Taif. Jibril kata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku angkat gunung Uhud yang tak mampu, kata dia. Rasulullah kata batu tak mampu, kata makan Jibril. Dalam atas gunung Taif dekat bangsa Taif. Rasulullah tak bagi. Bila Rasulullah sakit ni, Jibril paling muka, orang kata, ya Jibril, kau benci aku ke Jibril? Tidak ya Rasulullah, aku tak benci kepada engkau ya Rasulullah. Maka aku merasa bimbang, aku merasa sedih ya Rasulullah. Walaupun keadaan itu sebenarnya gembira kau nak menikmati bersama kami di atas langit ya Rasulullah. Tetapi aku bimbang dia saat kau begini ya Rasulullah. Bagaimana kau hujah aku nak melihat Allah Ta'ala melihat engkau dalam keadaan begini ya Rasulullah. Aku temanmu ya Rasulullah, aku duduk di sebelahmu ya Rasulullah. Kesedihan. Maka aku kata ya Rasulullah, maafkan aku ya Rasulullah, saya minta maaf ya Rasulullah, maafkan aku ya Rasulullah, aku paling baik ya Rasulullah, aku paling baik ya Rasulullah. Sampai ke hal pun ini ya Rasulullah, kata orang mati, kata ada hadis yang mengatakan Abu Dhaif kata itu, orang mati. Dan kita kena ingat Rasulullah ada sebut an-nisa, ittaqun nisa. Orang dia kata umatku, orang perempuan, ittaqun nisa, lindungi orang perempuan. Bukan kamu pergunakan orang perempuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam lindungi orang perempuan. Itu gunanya orang lelaki. Kita bila saf, di depan adalah orang tua, di belakang ialah anak-anak, kemudian kanak-kanak perempuan, kemudian orang tua perempuan, kemudian perempuan yang paling cantik di belakang sekali. Kalau ikut kitab, orang perempuan yang paling cantik mesti duduk di belakang, bukan orang paling cantik duduk depan. Kerana apa? Inilah penting nak menemui muslimah Islam ini perlu menghadapi imam, iaitu wali, menghadapi orang Islam, hadapi ini baru dapat menemui. Begitu pun jaga kita terhadap orang perempuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Hebat. Allah Ta'ala bagi kita satu kenikmatan dapat bersama-sama mengenai agama yang Nabi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam tercabut nyawa habis tercabut, maka terparlah seluruh Madinah. Yang ketiga mana lahirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bercahaya seluruh alam hingga sampai bercahaya itu ke Madinah. Dan hari ini hari kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam
cahaya itu mulai malam dan tidak ada lagi cahaya bergelapan hingga semua orang Madinah menepuk tanah. Bagaimana Rasulullah meninggalkan kita? Mengapa Rasulullah meninggalkan kita? Pada hakikat kita tidak percaya. Lantas Umar Al-Khattab kata, barang siapa yang mengatakan Rasulullah wafat, hancur dia hidup. Semua sahabat tak berani cakap. Semua sahabat tak ada kisah pun. Tak ada siapa tahu Rasulullah meninggal. Kalau Umar cakap macam ni. Lantas seorang sahabat pergi kepada Abu Bakar. Bila sampai di sebelah Abu Bakar, Abu Bakar sedang duduk dalam keadaan menangis di dalam Masjid Nabawi, menangis. Nanti ketika duduk, Assalamualaikum ya Abu Bakar. Waalaikumsalam Abu Bakar. Sebelum lelaki tadi memulakan salat, Abu Bakar dah mula salat. Betul ke Rasulullah sudah wafat? Betul ke Rasulullah sudah wafat? Wahai Abu Bakar, kami semua tak berani kata. Barang siapa yang kata Rasulullah wafat, lihat kami menjadi makanan pedang Abu Umar Al-Khattab. Maka Abu Bakar kata, pulang ada ke dalam perkumpulan itu, niscaya aku akan datang. Ketika mana Abu Bakar datang ke rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Iftah Tariq, bukakan jalan bagiku untuk masuk ke dalam. Bukakan jalan aku masuk ke dalam. Lantas Abu Bakar melihat sekutur tubuh di depan yaitu tubuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantas Abu Bakar meletakkan tangannya di atas tangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan tak dicium di antara punaka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Maka dia kata, kaulah sahabat, engkaulah kekasih, engkaulah menantu, engkaulah teman, engkaulah segalanya dalam hidupku, engkaulah cintaku, kau meninggalkan aku. Terus Abu Bakar kata dalam istighfar, kata dibacakan ayat apa? Sesungguhnya Muhammad itu dialah juga seorang makhluk yang juga akan mati. Jika dia seorang Nabi, maka dia akan mati. Maka dia keluar, dia katakan apa itu kepada Umar menjadi tenang. Maka dipilih salah saudara yang terdekat, menyerahkannya untuk menguruskan jenazah Nabi. Lantas orang bertanya, bagaimana cara adakah Nabi nak disemayangkan? Bagaimana cara Nabi nak disemayangkan? Maka masuklah kamu sekumpulan, maka masuk bertakbir dan berselawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka yang lain masuk bertakbir berselawat dan juga berganti. Dan dia kata, adakah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga perlu dikafankan? Rasulullah juga perlu dikafankan. Dan tadi tanya lagi, di mana tempat untuk mengkebumikan Rasulullah? Ini yang menjadi masalah besar. Ketika itu berlaku kata orang pertelingkahan antara macam mana nak kalau Rasulullah di mana? Ada orang minta di Mekah, ada orang minta di Madinah, ada orang minta di negara dia. Lantas aku kata Abu Bakar, sesungguhnya aku mendengar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya Allah akan mencabut nyawa keseluruhnya di tempat yang bersih dan tempat yang suci lagi baik. Maka Rasulullah meninggal di dalam rumahnya, maka kita kebumikan dia ke dalam rumahnya di tempat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika itu pengurusan jenazah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan seluruh dikuburkan, seluruh Madinah suram dan sahabat-sahabat menangisi kepergian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana tidak menangisi? Sedangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu orang yang paling cantik, baginda orang yang paling budiman, baginda lah orang kalau kita lihat dia terus jatuh cinta kita, walaupun kita tak mengenal dia terus jatuh cinta. Cukup kita mengaji tentang sifat bacaan tubuh badan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita Syahid Muhammadiyah, kita dapat bayangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu orang yang benar-benar paling sempurna, orang yang paling baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita adalah orang yang menumpah rahmat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam bumi ini. Maka banyaklah kita berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar kita menjadi umat yang diterima oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan mendapat syafaat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di akhirat kelak. Ya Allah, semoga apa yang kita dapat dan selawat kita itu menjadi pendinding antara kita dan api neraka dan menjadi syafaat bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan kepada kita nanti. Agar mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenali kita di akhirat kelak, agar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi penaung memberi syafaat kepada kita di akhirat kelak, agar Nabi menyelamat kita di titian mizan, yang di dalam al-mizan timbangan amal. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bantu kita. Ini diceritakan oleh guru kami. Ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melihat seorang umatnya beratnya dosa yang melebihi pahalanya, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menandarkan serbannya letak di atas tukang berat yang berat. Sama dia tinggal masuk juga. Lantas masuk lagi sampai banyak hingga Rasulullah mencabut sehelai jalur Nabi untuk ditimbang untuk amal Nabi. Umat yang sempurna semua masuk surga. Nabi dah selamatkan. Masuklah semua ke dalam surga. Nabi itu masuk
paling kurang 100 kali, paling mutawasid sederhana adalah 1000 kali sehari. Dari itu amalan untuk kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amal kita belum tentu bagi kita masuk surga. Sahabat kita berselamat pun belum tentu kita masuk surga. Jumlah kita berulah-ulah bagaimana pun belum tentu kita masuk surga. Kerana kita masih memohon kepada Allah Subhanahu wa taala diberikan rahmatnya dengan atas putusan Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat kepada kita untuk masuk surga. Sama-sama kita ambil doa dan ambil pengajaran daripada kisah kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam agar menjadi pedoman dan ikutan dalam hidup kita hari-harian. Semoga kita tidak leka agar kita kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang zaman. Kerana Nabi tidak akan hilang daripada hati-hati orang yang beriman. Karena itu Nabi Allah SWT ingatkan lagi, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Ikutlah Nabi Muhammad SAW, ampun dosa-dosa. Dia kata Allah Subhanahu sedangkan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikat itu berselawat ke atas Nabi Muhammad. Hei orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu sallu, berselawatlah kamu ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ini adalah perintah. Kalau perintah ini kalau kita kena buat dapat pahala. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, siapa banyak selawatnya cepat aku nampak dia. Siapa kurang selawatnya aku jarang nampak. Jadi perbanyak pulang kepada umat itu sama ada yang memperbanyakkan selawatnya atau memperkurangkan selawatnya. Tetapi jangan tidak selawat. Itu dia, jangan tidak selawat. Atau kita lepas mati Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Di waktu itulah orang mustajab. Antara kata doa kata Syekh kami, doa yang mustajab adalah muslimah. Imam pun bangun, imam nak menaiki tangga mimbar tu, tanggulah doa. Sampai ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam nak duduk tu, doa, pak duduk habis tak mustajab doa. Ini pesan guru kami. Berdoa di antara waktu mustajab adalah ketika bersolat, orang menyerukan selawat pada Nabi dan para imam itu sedang bangun nak berdiri khutbah. Di situlah makbul doa. Di antara perjalanan itu ke tempat duduknya itu ada satu part. Kan kalau tak angkat doa. Di mana part tu? Kita kena doa daripada bangun sampai duduk doa. Semoga Allah makbulkan doa kita. Amin. Dan kita sama-sama dah 5 waktu pun dah mencemburui kita. Nak cakap, kalau cakap banyak lagi sebenarnya. Tapi sekarang kita ambil sikit-sikit. Apa kata Imam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu? Al-istiqamah afdal min alf karamah. Sesungguhnya istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamah. Bukanlah kata berjalan atas air, terbang atas langit, sembahyang di atas air, tidak memberi manfaat sekalipun kalau kita tidak istiqamah. Maka istiqamah kita dalam selawat. Apakah istiqamah? Istiqamah ini dari perkataan qama. Qama maknanya berdiri ataupun bersiap siaga. Maknanya sentiasa. Maknanya istiqamah, sentiasa berterusan, menegakkan ataupun kita berterusan melakukannya. Maka semoga Allah Ta'ala memberikan kita dalam golongan ahli istiqamah dan memberi kita jadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah SWT dan memberikan hati-hati kita hati yang cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku berkata hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin muslimat.